Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini, malam ini, Entong kepingin ngebawain permainan suling sama Suhadi buat RW kita yang lagi ulang tahun. Peci lo sama sarung lo nih, Oh. gue balikin. Udah peci gue gak usah dibalikin sama sarung gue, buat lo aja. Deh. Wah, ganteng lo, Tong. Ini kemana? Ini kemana sih, Tong nih? Hah? Tong, kalau dia bisa ngilang, Tong? Kagak tahu, gua, Mak. Waduh, Waduh. pusing deh gue deh. Duh, ini Sintong kemana lagi? Ya, Abang. Bener nggak? Sintong hilang di sini? Hah? Bener, Pak Sabar. Ayah kagak bohong. Sumpah, ayah ngeliat si Entong lagi pakai sarung, terus hilang. Hilang. Ngaco-ngaco aja. Bukan mulimnya, Pak Sabar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, Pok. Itu kentut kira-kira nadanya berapa oktav, Pok? Nah, lu hitung aja sendiri. Waduh. Pok, kita duel nyok. Iya, gila. Duet. Duet. Iya, maksud gue juga begitu. Ya, Pok, ya. Saya yakin banget, Pok, kalau kita duet, kita jadi pasangan yang serasi di panggung. Kayak artis ini nih, Irwansyah sama siapa? Nori. Waduh. Masa gue pasangan sama pacar lo? Waduh, sungguh terlalu. Ogah, gue kagak sudi duet sama lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya, datang lagi. Tahu. Astagfirullahaladzim. Pak Ustadz, mau kagak duet sama Aye? Duet? Duet apaan, Fatime? Ya, Pak Ustadz, nanti malam kan ada pentas musik. Kita duet nyanyi yuk di atas panggung. Ya. Pak Ustadz diajak nyanyi. Kentut aja gagap. Barangan, Nolin. Gue gini-gini juga masih demen Bon Jovi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Si Sengal. Jamile. Disuruh Babe tuh ke rumah. Sekarang? Ya sekarang. Sekarang gua aja tuh anak. Yaudah, Fatime. Ayo permisi dulu ya. Assalamualaikum. Salam. Lim, Lin. Bentar lagi udah dinyanyiin sama Pak Sabar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terasa lo, Pak Ustadz. Kebingungan tuh. Pok. Tuh, pan, kata juga apa, Pok? Iya, Pok. Mendingan duet sama Aye jelas. Iya, Pok. Dia kan suaranya serak-serak demek. Aye kan pecinta GNR, Pok. GNR apa sih? Grup Nasidaria. Apa kiamat juga gue kagak sudi duet sama lo. Udah pergi sana. Iya. Iya, iya. Iya, Pok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jamile. Tak somat. Yaudah, yuk duduk dulu, Ustaz. Makasih ya. Aduh. Nah, ngomong-ngomong ada apa nih, Pak Sabar? Emang lu belum tahu? Belum. Nanti malam tuh mau ada acara pentas musik untuk ngerayain ulang tahun RW kita ini. Oh gitu, pantesan si Fatime ngajakin nyanyi duet sama Aye. Lo itu tugasnya nyiapin persiapan untuk acara, bukan ngisi acara. Enak aja lo. Masa Aye sendirian, Pak Sabar? Lu kan bisa minta tolong Samin, Salim, ya? Nah, giliran yang susah-susah aja nyerahin ke Aye, gimana sih ente? Ah? Apa lu bilang tadi? Hah? Kagak. Yang akan menjadi acara pastinya ya, yaitu dari lingkungan warga kita sendiri, yaitu alias made in negeri sendiri. Menang, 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 menang. Kita langsung aja tepuk tangan dua vokalis dari band Mamat. Ya. Eka dan Pok Jaya. Waduh. Mama. Ya. Hati-hati Mama. Tes, tes. Tes. Lama. Jajal mik. Ya. Terima kasih. Pertama-tama ame Pak RW kita yang sedang birthday. Semoga sedang ulang tahun ya. Iya. Terutama supaya kampung kita tambah aman. Sini, ape. Main seret aja udah kayak mobil derek. Lu suruh warga kan supaya gua turun dari panggung kan? Panas-panasin. Ngaku. Ya ilah, Po. Kalau ngomong jangan sembarangan ngapa? Main tuduh aja. Jangan main tuduh. Buktinya turun, turun. Kenapa? Lu cemburu ya kalau gua banyak fans? Hah? Takut kalau gua jadi entop, banyak yang nafsir, lelaki. Cemburu, cempedak. Lagian, Po, warga tuh bukan minta Empok turun dari panggung. Warga tuh minta turun minyak, sembako, beras. Lu kata gue di reptur bulog. Bulog, bulldog kali. Bulog. Lagian tuh Empok nyanyi yang salah. Bagaimana? Ini nyanyinya naik ke puncak gunung, tinggi sekali. Naiknya yang tinggi. Bukan beras, minyak, sembako. Kagak becus nyanyi mau nyanyi. Jadi lagunya yang salah. Ya udah, kalau gitu ayo ganti aja sama lagu barat ya, Killing Me Softly. Bukan lagunya yang salah, Po. Tapi suara Empo yang sember, makanya warga nyuruh turun. Hei, ngomong apa lu? Brengsek lu ya, gua sumpah. Astagfirullahaladzim, kagak. Nanti bulu mata gue terbang. Baik, acara yang tunggu-tunggu yaitu duo pendekar seruling. Tepuk tangan buat Tong Suhadi. Bukannya lu. Mendingan oleh Mama Kepet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini, malam ini, Entong kepingin ngebawain permainan suling sama Suhadi. Buat RW kita yang lagi ulang tahun. Orang kampung norak, mang. Masa si Entong yang main suling dibilang jago? Kita yang main band segitu kerennya malah disorakin, disuruh turun. Kenapa? Iya nyanyi lagu anak-anak. Ah iya bos, yang salah tuh vokalisnya bukan kitanya. Udah deh, sabodo amat siapa kayak yang salah. Yang jelas yang paling bagus itu emang suling tiupannya Entong. Gitu. Bagaimana sih lo? Hah? Udah berapa kali gue bilang? Belain. So, pokoknya ntar malam nih bakalan gue balas dendam sama Sintong. Begini bos ya, kan ini udah malam bos. Gimana kalau besok aja balas dendamnya ya? Apa? Besok? Dasar lo. Udah, aja. Malu kan temenan sama anak pengembala? Oh, kagak. Malah katanya Pak Ustadz, sama manusia itu sama. Tuh. Tang, sini nggak lo? Iya. Hah? Sini. Gue pengen bikin perhitungan sama lo. Iya. Perhitungan? Emang tuh salah apaan? Gagal gitu. Jangan belaga pilon deh lo. Gara-gara lo semalam band kita jadi disuruh turun. Tapi kan bukan entong yang salah, kita aja yang norak. Gimana? Ngomong aja. Dah, jangan makin jauh. Langsung kita serang. Segitiga.